Tajemnica warkocza, czyli historia poru śląskich familii w 12 kąckach, spod filera Mariana Makuli. Gotki uszykował Mateusz Szymczyk, montaż zrychtowała Aleksandra Szewczyk, osprowki wysztalował Zbigniew Stryj, berą Eugeniusz Stol. W nagraniach wykorzystano muzykę skomponowaną przez Andrzeja Minkacza. Do przypomnienia. W trzecim kąsku Ewald Sołtys Bergmon na Pędzyi, a powstanie śląski fajruje swój 95. Geburtstag, a fajruje go z szękierzem Francym Musiałym, swoim wnukiem Richardem i jego lipstą Basią. Ewald bero młodym osprowki ze swego powyrtanego żywota. Kącek 4. Są my na tym samym placu przed szynkiem Musioła i z tą samą przelotką, co w ostatnim kącku. Ino zaś trochę nie skorzy. Tuż posłuchajcie. W zielonym gaju liście spadają, dała mi mama drugiego, a ten drugi, ten bonus długi, babusiu moja, ja nie chcę go, a ten drugi, ten bonus długi, babusiu moja, ja nie chcę go. Ale nie wiem, no jakby ci tu powiedzieć front... Podejdźcie, co? No to nalej ino po jednym, Ach, ja. bo mi w pysku zaschło przy tym osprawianiu. Tak, bo słucham, to zapomniał, no, doczekajcie, no. No. O, Słuchaj, Arichatowi, nie miej za złe. Wiesz, jak dzisiaj jest kiepsko z robotą. Kazik, wy nie pijcie tela, bo widzę, że wam już lekka szelunto. A wy to moglibyście mi przypomnieć, bo każdemu się może zdarzyć, nie? Dostana geltak to wam oddu. ja, no to Ale zdrowie, no. Jak tu nie pić synek, dobro, ta gorzałka i szkoda. No, że się już dno zaczyna pokazywać. Nie no, toż godejcie, Starzyk, i co dalej? Godejcie, bo tak was sucho mi nadziwić się nie mogę. Czemuście tego pierwych nie osprawiali? Wiesz, no kurde, no nie osprawiałek, bo się my żaden o to nie pytał. A wiecie też, że za komuny to lepiej było niekiedy rzeczy nie godać. Nie wiem, czyście słyszeli, jak to na jednym zebraniu partyjnym, na którym zadawali pytania, jeden Bergman powiedział tak. Ja jest górnik z kopalni Bytom i ja się pytam, ka jest ta szynka i ten wóżd? I mu odpowiedzieli, że się dowie po przerwie. Ale po tej przerwie jego jeden kamrat nie mógł się go doszukać i go do tak. Ja jest górnik z kopalni Brzeszcze. Ja nie wrzeszczało jeszcze. Ino się pytam, ka jest ten górnik z kopalni Bytom. Pierunie, zaś, że chyba uciekł od tematu. Troszka mi się zdo. Na czym ja to skończył? Doczekajcie. Opie, doczekaj, no to teraz niby pamiętasz, ale skleroza muszę. Ten hrabia, wiesz, kiedy sprawił o polowaniu, padł tak. Panowie, ustrzelił żech tako piękno łania w lesie na polanie. No. Podłaża do niej, ona leży. To jo jedna noga na lewe ramię, drugo i w tym momencie woło Jan.
Panie hrabio, telefon do pana. Hrabia przychodzi po chwili i się pyta, panowie, a na czym to ja skończyłem? No, że jedna nóżka na lewe ramię. A, panowie, mówię wam, co to była za kobieta? Opie! Frunc! Ja ci powiem, Frunc, że bez tym zapominam, bo ja mam pamięć wybiórczą, wiesz? Ja, tak jak nasze polityki. Aha, no i już mi się wspomniało, jak to było dalej. A jaka to jest ta wasza pamięć wybiórczo, Starzyk? Nie dziołcha. No, pamięć wybiórcza to jest taką pamięć, że pamiętam to, co chcę. A co nie chcę, to nie pamiętam. Ale nie. No, wracamy do tematu. No, to słuchajcie, w marcu 21 odbył się plebiscyt. I Niemcy, aby wygrać, przywieźli do głosowania z Westfalii sporo Ślązaków, którzy tam za robotą wyjechali. No ja. No w plebiscycie wylowało ponad 1 000 000 ludzi. No i wyszło, że za Polską było trochę ponad 40, a za Niemcami prawie 60%. No nie spodobało się w to wtedy Wieronie ani mnie, ani innym Karlusom, że nos Niemcom przydzielą i Korfanty ogłosił powstanie. I Jerunie Pierunie chycili za gewery i poszli się prać. Starzyk, godocie jeno o wielkiej politycy. W książkach przeważnie tak samo. Ale opowiedzcie, coście robili, jakżeście się nie prali. Piernie. Na co dzień no to się piło, nie? Arbajtowało, no i przajało. No, jeszcze my we fuzbal grali. No właśnie, opowiedzcie coś o futbalu. Że nie piernie, no jak to, no co tu godać? Na Ryndorfie, nie piernie, boiska my nie mieli, nie? I grało się wszędzie, kajno się dało. Na drodze, na małe budy, na placach, Einfartach, na łąkach, ja. Za tory służyły 2 kamienie albo patyki i grało się szmacianką, nie? A fuzbal na wyższym poziomie prezentowały drużyny klubowe. Najlepszym klubem za Niemca był bytomski SSV Beuthen. Mocne kluby były w Hajdukach, kaj grał BBC, i w Katowicach, Preußen Katowic. A swoją drogą, Pierunie, Richard, mógłbyś trochę polotać za balem, a nie ino piwską żłopać i szpile w telewizji oglądać. Przynajmniej byś trochę schudł do weselo, nie? Mam rację? Wiecie co, Starzyk, to nie jest całkiem jak godocie. Ja uprawiam na grubie transport. A godają, że najlepszy sport to transport. A w sporcie to się tyro czasem jak głupi, a efektów nie widać. Mój kamrat, który jest wyczynowcem, był u doktora. I ten mu godo. Powinien pan zażywać więcej ruchu, gimnastyki, pływania. Ależ panie doktorze, Jorzech jest mistrzem Śląska w pięcioboju. A to hopie musisz być mistrzem świata. Opie! Widzę, hopie, żeś coś po Starzyku erbnął. Starzyk, a może pamiętacie, jak zaczynali u nas w fuzbal grać? Bo u nas się godo o fuzbalu ino od 20 roku. A co było przed tym? Nie piernie, no przed tym to ja są wiele nie pamiętam, bo śpik ze mnie był, nie? Ale osprawiał mi mój fater, że Angliki, które robili przy grubie Uchaj mnie, które się dzisiaj wujek mianuje, grywali po szychcie w bala. A potem niejaki fanfara przywiózł balu od ujka z Berlina. Tym balem chłopcy grali na placu Andrzeja w Katowicach. I potem już zaczęli zakładać pierwsze kluby. Diana Germania i Preußen. Po jednym hopy, Rabko i... Dajcie się spokój, bo już wami telepie na lewo i na prawo. Jeszcze dużo smożyny. Ja, a Starzyk ma swoje lata, a jeszcze my se chcieli dzisiaj pousprawiać. Ja hopie muszę, Richard. Tym bardziej, że zamówił torta, wiesz, i widzę, że już umyślnie ją przywiózł.
Erna, zaposzczę kawy! A gorzówki napijemy się po kawie. Opy. Pijemy, łosprawiamy, pijemy, a może by tak zaśpiewali. Richard, jeszcze raz, grej! W zielonym gaju liście spadają, dała mi mama trzeciego, a ten trzeci nie lubi dzieci. Bo to był haur! Babusiu moja, ja nie chcę go, a ten trzeci nie lubi dzieci. Babusiu moja, ja nie chcę go. Dość, bo tort niesą i kawa. Zróbcie trochę miejsca na Ja, stole. cofnij to. No, to Ja. skocz. Flaszka cofnij. No. Basia po nóż, to Jose go pokryje. Ale no, co jest przy tym stole? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kąsków. Zaraz mi się wspomniało, jak ten Alois na Geburtstag zaprosił gości i żaden nie przyszedł. A jego upiekła wielki tort i siedzą te dwie pierdoły przy kawie i torcie i ta jego się pyta, a na wiele kąsków mam pokroć ta torta? Na 8 czy 12? Aloś na to, wiesz co, pokryj na 8, bo 12 możemy nie zjeść. A pamiętacie jak pierwej łomajstra grali? Była jakoś liga. Pierunie, ale się uczepił tego fuzbala. Łoklany jest, No, jak walcka materaca, no. Liga, słuchaj, Jeronie, Pieronie, dopiero Poloki zrobili w 27 roku. A za Niemca to drużyny ze Śląska grały w okręgu Oberschlesien i najlepsza ferajna z tego okręgu grała dalej o mistrzostwa grupy południowo-wschodnich Niemiec, nie? Czyli Südostdeutschland. A potem były ćwierćfinały, półfinały, no wiesz, no i finały, nie? Ale chłopie, wtedy nie mieliśmy jeszcze takich fuzbalerów jak Wilimowski, nie? Czy Cieśnik, I przeważnie nasze majstry nie wyłaziły z grupy. Starzyk, a gadaliście, że polski komisariat plebiscytowy założył ponad 100 klubów na Śląsku. A powiedzcie, który z nich był najlepszy? A, Jeronie, Pieronie, no było pora dobrych. Pierwszym polskim klubem była Polonia, nie? W Bytomiu. A potem powstały blisko naszego Ryndorfu takie kluby jak Strzała, Ruda, Śmierć, Ruda, Wawel, Wirek, Gwiazda Halimba, Życie Kochlowice, Jaszcząb Bielszowice, Czarny Las. No. Z tych drużyn wyłonili potem A-klasa, kaj grało 14 klubów, a pierwszym majstrem został się Ruch Hajduki. A potem to już był plebiscyt i powstanie, które przesądziło o naszych dzisiejszych losach, wiesz? Jak dziś to pamiętam, siedzieliśmy tu u Musioła przy piwie, osprawiamy o wielkiej polityce. Łoros, Jeronie, Pieronie, z daleka doleciała do nas melodia. Dziwa je moja najmilejsza, do której ja tam chodzą. Zadziwa je moja najmilejsza, do której ja tam chodzą. Miała ona 3 różyczki, a mnie ich dać nie chciała. Mówiła mi, że są dość drogie i że je musi sprzedawać.
Mówiła mi, że 100 lat to zdrowie i że je musi sprzedawać. Innym żeś je darmo dała, a mnie je chcesz sprzedawać. Czekaj, duszko, z fałszywego świata, będziesz ty na mnie narzekać. Czekaj, duszko, z fałszywego świata, będziesz ty na mnie narzekać. I tak żegnamy się na tydzień z naszymi bohaterami. W 4. Kącku wystąpili Bernard Krawczyk w roli Ewalda, Zbigniew Stryj w roli Frunca i narzeczenim Mariusz Wojtas w roli Richata, Jolanta Niestrój-Malisz w roli Basi.